Mal yɛn. Mal kɔ lɔŋ. Kä ɛn pal Nyadiaŋ ɛn ɛ ji̱n bä. Ko cɛ pal kɛɛl Nuɔrɛ. Jɛn yɛn ku lath yɛ nɛ ma ku bärɛc ku bi nɛ kɛn bi lɛ bärɛc. Ɛ jɛn ɔ ta̱a̱ li̱p diɛn thi ram a ci ŋän ni jɛ kärɛ kuɛk kɛn garä bat ci Nuɔrɛ cɛn tɛdi. Ɔ gɔaa. Rɔ kɔm ŋuc ku gɔaa bä nyuth thin bä jɔɔc thin gɔaa ni. Ey, muɔrɔ rial rɔɔdu kä. Ta̱a̱ guɛc ni rɔɔdɛ cäŋ ɛ puɔ̱ny dueer nɛn. Ciɛ dee mɛ nɛn jɛ lil ca lɛl jɛ kɛn kä Facebook a ti ɔ kiɛn la dun mɛ ca ɣak kɛn la go̱r kɛ wun nɛ ci na bi nɛn, ba cay bi nɛn na ba bi na kulɛ nɛn kɔ nɛn kɔ ji̱ kä liɛŋ kɔ ji̱ nɛn ji̱ very clear ŋän. Kä nɛn kɛ Nuɔrɛ dial very clear ba ji̱n ci rɔ bi nɛn. Kä nɛn yɛn ɛ kɔŋ liŋ yɛn jɔw rɔ jɔ. Liɛŋ kɔ ji̱ kɔ a lɔŋ kɔn diaal. Gɔaa nɛmɛ nöp ko dämɛ kɔn social media ma yɛn gua̱a̱th mi luäk kɔn. Wër kä mä ruac ji̱ tɛmɛ lialɛ wiakä mä muaŋ tawali tɛmɛ lialɛ. Dämɛ ɛ jɛn mɔ dämɛ kɔn. Mal mɔ. Mal mɔ. Dämɛ nöp mɛ lut ni kɔn cuali ji̱ Nasir. Lot do̱n ɛn ko̱r mi kath mi nyieny na wi̱i̱ ni rɛy ro. Tëëk ni la ko̱r, tëëk ni la cɔl kɛ ji̱ muɔt. Ni kɔn la ko̱r tɛr kɛ puɔ̱nydiɛn. Tämɛ kɔn nɛmɛ ciɛ ca wee liɛŋä jɛ. Liɛŋä jɛ, especially yɛn gaat duany tin kɔn tin la ji̱ Nathir ti cieny liɛth ɣän ga guaŋ. Jɛ nɔ tämɛ ko̱r ca daak thoŋ, ca daak thoŋ lot do̱n nɛ jɛ nɛ ko̱r mbä lot do̱n kɔn lot ni ciëndan. Tämɛ ci kɔn tekɛ lɛɛr mi gɔaa mi ca jek. Kä kɛn nɛy ti kɔn bä. Tämɛ dee ja ben dee ca assembly kä palo ci mɛn ca lar. Tämɛ la jɛn wän kɛ verbal lat. Tämɛ cɛ tekɛ confirmation mi ruacɛ kɛ yɛmɛ. Ɣöö cɛ tekɛ confirmation mi cɛ jek. Kɔn gat kɔn te kui̱c mi kɛ kɛn ciɛ mani kɛn ca thuk näk ti wanɛ mɛ. How di piɛl di wä nɛnɛ isa bi kum mi näk ciɛ muɔɔr bi jɛ wi̱i̱ a liŋ ca gaan muɔɔr da̱rɛ wä ca kɛ lɔ näk jɔk wanɛ mɛ. Cäŋ kɛ wä kɛ ji̱ dhɔaar mɔ kä ji̱n ti kɛ kum. Cikɛ nɛy diaal la nyuandɔ kä cikɛ nɛy diaal la da̱a̱rɔ ti dee cieŋ kɔak kɛ mi̱eth. Kɛ bi ŋɔ nɛnɛ ji̱n dec ji̱n askɛrɛ ɛ jɔk ɛ lat. Di yio̱w käthin kä kum mi cop. Tamɛ ro̱o̱ lan thɔŋ mi ɛ duŋ yakä. Kɛ ɣöö wa ba jiök ba näk kɛ jiök. Tamɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ rɛ gaan man kɔn ti bi lɛ ben gua̱a̱th tɔɔt bi lɛ ben ɛ. Ɛn dee ca ben tamɛ dee ji̱n tekä ma ban. Tamɛ ca cɔl jakä guel guum ruac kɔn. Cɛ